Diphu arongsopi along inut Karbi ariso aphan areng ahu kapaso pen apran endet aphi ta sodak akangsai pithekthelang. Senot Lekthe LP School alam aputhak pherangke amei ingniponsi lamklar chipiponthu. Arnisi apharman volleyball tournament kapamanpon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Diphu Police Station eparlo, Dewan Bosti Rongmarjong arong amekar, Karlitang Krishna Tisso lapen achorsangpi Bina Teronpi atum asopo, Bapu Tisso aphan inut Jitendra Singh lapen ari asangho atum areng ahu kapaso ajok, Karlitang Bapu Tisso abang apran dam nangjuilo. Laso aputhak Karlitang Bapu Tisso asarpi pen Diphu Police Station along lamhoi pidamsi Jitendra Singh aphan phatek along thap-pon thotlo. Karlitang Bapu Tisso areng ahu kesovek adim mate asarpi kechethekdam long ihum akulat athengno alongsi chethekdam longlo. Karlitang Bapu Tisso arong kachevoi chiklo ejon-e dotanglo. Bonta Karlitang Bapu Tisso karjong labangso akulat alongsi dobomlang pusi se-angtar along pen pachiniponlo. Lasi Karlitang Bapu Tisso karjong aphan labangso adim along pen kapajokponji aphan Aru niphai throksi arni sarpi lapen adon arap atum pen mir lapen milur kaiponsi chingdukponlo. Nehem atum nangtheng nangphan nangtheng anta ne nangchethek longle opo. Kopiang, kopiang pai lo ma. Opo. Opo. Karlitang Bapu Tisso aphan kedamtang Jangmi niphai hini arni porphai throksi ra achitim apor malom kulat athengno along kevartan ta majok ta rapdun lok abang ave. Lapen methang ahem thikup along bang arideng pen areng ahu keso apran kedam anta donanglo. Lasi laso aputhak ahokpet akangsai kelongji aphan Karbi Anglong along kedo hamphang asong do-an lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ta nangcherap nangchetudunvek tha pusi nimarli atum pen choningri. Sopo si bang dak dukan athengno si thek-ingbomlo tema. Bang dukan atum ta bang thek-un-e pukoklo, lasi dukan atum aphanta thekdun longlok ta thek-un-e pukoklo, lasi dukan atum aphanta nonke lam nangpachinidundedet si la dukan atum ta kosonsi kethekdundedet pu kipu ma, lasi laso avarsai la alamthe latum aphanta ke karju pachini nangpo pusi neli ahin penta kipu-iklo. Kenep, kedukdet aso, keduk theklor, apai ta thangta thekthe pusi latum ta chini-et si lasi hor jun pu pathelok masi latum theng-ingboplo. Non chiklo jon pleng-iklo, la anta latum alam paklang pachinine lang, la anta pangsamri lang. Pachilongle pusi latum bang ehangkong seta bang apai masi bang dak pen dukan athengno pen bang chihumponveklo. Apai si. Lasi alangtum bangke thek-un-e. Hor kejut pusi pu adukan ta bonbe pinlang pu. Lasi alangtum bangke lasonsi ningje thip apot alangli arleng ethe atum sorkar along kacherapdun alangli Tuliram Ronghang sita alangli laso alamthe bangke alangli ingsaidun-ik tame netum Karbi aso pura alangli cheraidun-ik ra, alangli Tuliram Ronghang ta laso alamthe bangke ingsaidunte pu ansi nelitum ta kamatha-iklo athe dukdet. Klem thekthe, chedam thekthe apran laso Bapu Tisso si bang apai aphan bang kalana. Kaita bang kangdat pidam. Ani angsam te bang akove abekon vanpipo. Ahan vanpipo, ma la jirpo pen, jirpo kedo apotlo jo la apran kedam inang ke la hor kejun long pu. Sita alangtum lason epathilot ke theng nangne apotlo, ardep etet peta si thengchon nangji apotlo, la apran endet apot. Si alangli Tuliram Ronghang ta laso alamthe abangke ingsai dun-ik tha pusi neli ahin pen ta choningrilo, akethe akeding aphan ta ho. Kuri dam ta bang police atum ta bang adukli, a police along ka thana dampo, klempo pupo. Case angsong pen, asong pen nelitum damlo, klempo nelitum dolo pusi bang police akethe ta nangpudu. Lata non puta klempipe, chiklo jon kepleng thulo, a-oso ke. Kithi apran kedam ta. Anta postmortem akuri dam ta bari puta anta nangpipe. Ni 15 pen aphi piji pulo anta pipedet. Akhi kave ajok akarone keklemdun kecherap thekthedet akarone si alangli Babu Tisso apran kedam akarone ta anta thekthedetlo jo. Klempi thekthedetlo anta. Nangli aphan chinet ason dolo ma, laphan kethengvek abang? Laphan kethengvek abangke anyong ong ko pen apai lo, along asopo along poisa kachoram do puni pine, amatsi laso kachebhong do pusi apai abang kachethan. Amatsi apai abangke laphansi lalo pulo he, apai abangke honde lo, apai abangke chini-etlo laphansi. Lasi thenglo pu amatsi laphansi nep thekchotlo. Laphan neplo pulote chethanpo bon, pu amat chethanthedetlo. Non puta. Non puta laso aparok oso abang ke ajirpo ta chenepnedetlo. Thenglongle hor kejun pu patheloklo. Jo, lasi akethe akeding atum ta sorkar pen kacherapdun alam Tuliram Ronghang ta akehai ta cherapdun-ik tha laso alamthe avarsai along. Athe lake ahem si avedetlo, arit, ahem arit ta avedetlo. Bina Teronpi ke chomo ave, chomo ave. Asopo si bangsai keklempi kedampi chot. Si kaita kecho jo. Amatsi rapdun-ik tha pulo. Labangso alam ke aputhak Diphu Police Station along lam hoi pidamsi Jitendra Singh aphan nep ingnang poncheklo. Bonta ari asangho atum aphan pini arni anta nep ingnang pon longlelang. Lasi adai kedovek atum aphan prapjin pen kenep kangnang pon thekji aphan Karbi Anglong along kedo hamphang asong kedo-an lapen Karbi arat kedo-an ta nangcherap nangchetodunvek tha pusi karlitang Babu Tisso asarpi pen choningri pon. Lapen doctor atum ta lake bang ketheng kechok kali pulo tangte bike pen kachingkoi pusi pachini ponlo. Bonta nelitum ke kedukdet atum bike scooty anta ave. Lasi lake bang atum si nangthengpi boplo pusi mekkri meklang pen ningje pon. Ronpi. Ronpi. Nejirpo nanghang damrai lang pu. Lapen vangvedet, vangvedetlo, anke bang kethom parok atum nanghanglo. Nangli sopo ke hor kangri ne pini hadak tidup pu jalo. Tidup pulo. Anke neli chedamlo. Ari akeng ta klemkle, amek ta charche. Jat ta charche. Anke aphu bethe langlo, ketheng asi nangse ma neli bang pulo, ne sopo aphan ne nake ketheng. Hor kangri kali ketheng lake pu. Anke parok atum la do Ganga dukan ta bon be khula lang. Sob khula, Ganga dukan ta parok atum nangarjap dun thip ta. Jok ta nang-otdunde, jok ta gari ta nangripidun bang avelo, jat ta avelo, mai netum ha angsong, Ingti hem asor si, medical along kam keklem arloso si gari nangripi. Anke ha hospital cheponlo, poisa ta nanglodun. Hospital cheponlo, doctor atum nangpulo. Bike do ma pulo, o netum ke bike ave duk o pulo, lake lete bike accident lake ketheng, netum ke ot-e, police hang nang pu ma neli si doctor aphan chordom arelo nang, nangthipilot po sir, nanglangpinoi, nanglangpinoi sir pu. La-an ansi adha ghonta sose nang-otpipe, aphi nanglangpilo. IC nangthapidunlo, jatlo. Amatsi ha Guwahati cheponlo, amat bang kechok amonit atum aphanta, Ganga aphan arjomlo, amat o Jiten si kangbai pusi kethan, amat netum case pi-amlo, anke Jiten Singh aphan nep-etlo. Sita non anta postmortem alo ta nanglele. Anke SP along damlo, netum ne ripo. Postmortem alo nangpale si nang pu non anta alo ta nanglele. Labangso ghotona abang komantu lelo? Chu achiklo 2 tarik, Deobar. Aju baji 8. Baji 8 apor neli chelong dam ke. Doctor atum ke puveklo ke dini labang ke? Pulo. Kethengvek. Oh, ketheng, te bike accident pulo. Ketheng lo te accident pen. Oh, amat neli pulo, netum ke bike ta ave. Ne ketheng ta chethek un-e sar, amat nephan bang kethom parok osomar atum nanghanglo. Lasi neli kachedak. Amat dukan ta bon bela. Oh. Lagi te lake bike accident la ketheng pulo. Doctor pu ke. Pu helo nangthan do. Laso aphrang ta theng lang ho. Ek hopta aphrang ta theng lang, neli ta ha rong bija damjui. Lata nangchethan the. Laso poisa kelong nangji apot ta hang averi ta neli puverlo. Laso poisa Bengaluru chongda dam atangka ta nang anta pipe. Te neli isi abang dolang. La ketheng kechok abang di la anvet ma mate ari sangho do pusi neli mantri do la abang. Arleng do, bangphli bangpho pu angsi bang than atum ke arleng do, oh. Dak le ketheng kali ta na latum nani si ketheng damsi dak kevan. Dak ketheng ke thengthe latum nani si ketheng dak pusi chethan jo he ta neli ta chethek un longledetlo mati bo. Thek un longledet lake. Lasi non nangli kopilo kehang kan te, kenai pu abang lo. Neli ke song atum aphan anta kaita chiningrilo, song atum do-an aphan ta chiningrilo, nangcherap untha pulo, council a-emphang atum aphan anta chiningrilo. Jok ta avelo, ne ke hemipi monit apot. Laso nesopo aphan, nephan nangcherap untha, oh, kachiningrilo, song atum aphan anta. KSA office ta damlo, alanglitum nelitum aphan nangponlo, SP office along nangchingvaidunlo. Nangneppipo pu non anta nepne. Inut aphan kenep longlo ke? Inut aphan nep longlo. Nep long. Nangtum abang ning ingsamse la? Ingsamse. Ining masi ingsamsedetlo. Nelitum arong, Karbi arong, nelitum atikup along. Neli so aphan. Thengbop. Parok atum nangthengpibop apot. Ining ingsamsedetlo neli abang ke. Masi song atum aphan anta kachiningrilo. Nangklem. Nanta. Nane laki bita arta avepin la. La kleng aphansi chokha, lasi nangripibomlo, nangdatpibomlo. Lakha 26, Duarbagori MAC constituency keparlo, Habe Rongphar arong, Senot Lekthe LP School along, lo thanbang asai nangcheklem pameme pu, pherangke athengno along, kaningjedun pen kapachethang aputhak, Aru niphai 7 arni pherangke amei ingniponsi, lamklar chipiponthu. Labangso pherangke amei along Habe Rongphar arong arat atum pen kaningjepon ke, labangso school along lo thanbang ni 15 aphan methang jongjong asai kedokok ajok, lo kethanji aphan vang un-e pu pachini mek-et do pu kachininedet ajoksi, kedamtang Aru niphai 3 arni pherangke atum nangkehumri ahut, lo thanbang chevangvedet pu ningjedundetlo pusi lamklar chipiponthu. Labangso Habe Rongphar arong, Senot Lekthe LP School ahem kekim kerangpon aningkan do-o tanglo. Lasi labangso school ahem puthot kasalokponthuji aphan chiningripon. Labangso school ahem along majok atum le sai klempon pusitame kapatang dapprangji aphansi MAC amaiphu Rajen Ingti pen pachiniponthu. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Lo. Lasi arnisi ako neli chininedetlo. Mane officially alam ke amat sir ta vangvedet. Kethang khobor ta ave amatsi neli EM sir aphan ta chiningrilo he. Chininedet amatsi neli ke rong aso. Dak members dodun he, managing committee along. Lasi non abang ke laso school aphan la master ta vangpo pulo. Ke sir aphan ta si chiningri kan. Nelitum school ke, school amen abang ke Senot Lekthe School, LP School. Lasi arnisi ako la pherangke atum vanglo. Di koson koson ladak ke pulo. Ko ke neli ke, mane, officially alam chinine ta hala sir chuti ke-en pine pu chininedet amatsi. Neli ningjedetlo ba EM aphan ta chiningrilo jalo. Ningjedetlo lasi non lamklar nangchipiklo. Lasi non abang ke pu la alangli office angho ta vangthulo, EM si nangtoilo pulo. Lasi non abang ke school ta dothupo, master ta vangpo pusi non nangthanlo. Lasi ako neli kolam prana di pilo la. Tangte labangso, den masi nangthan-iklo. Nangti sang rajeng tisi. Den nangthanlo. Vangpo penap nap dik pen ke master ako nangten thupo. Nelitum panatha. Lasi ta, choro lo lasi vangthupo pulo, mesenlo lasi school abang kaiteng dopo si ta ning arong. Tangte labangso Singot Lekthe LP School along, osomar ke bang an bak do-iklo? Ne bang 35 ne do. Aphai ke neli ke tha de pa pada, nang ke doji. Total ke 40 bak do-ik bo. 40 bang phlikep ne doji. Ne ke dak 35 ne anke, tunbo. Tangte labangso Singot ke school kanghap thek mate kevangvedet alam abang lalo je, luthan abang abang. Alangli piso ke-en mate ajutang dokok ajoine department pen ni 15 apharman suti kechohang do. Lasi, labangso suti kechohang ateng pen pini tarik 6 an abangke, mate niphai 6 an abangke alangli kejutlo. Lasi mo hopta angbong pensi, school than pame pu mate amastor vangpo pusi neliphan ta nangchechaklo. Lasi labangso alam abangke nelihin pen sitame, lamklar pidunlo. Lapen anpar sitame labangso a school along jitu central scheme JJM pen isi ring well mate lang-ejun avarsai kipi do sitame komat amen ne lake, education department aphan ta chiningrilo, sir aphan ta chiningrilo, EM sir aphan ta lapen anpar sitame, PHE department aphan sitame neli kipudamji abangke labangso a school amen pen apak le kam along sitame prapjin pen nangpattangji aphansi nelihin pen chiningrilo. Pini arni sitame thangnat ta ladak katheklong avelang labangso school along jitu JJM, ahin pen mate central scheme pen nangkepi lang-ejun avarsai ke thangnat ta avelang. Lasi nelihin pen labang la-ansi kepaklangdunji aphansi nelihin pen, arjap-iklo. Pardon. Neli men, neli labangso school along a managing committee president. Lo kacharli chot kali, ason ason kapathu anat ta paprangdun nangji. Lapen ason ason kapathu pen e-ok epran ta mesen pu matha ponsi Karbi Lo Charli Asong Balipathar Committee atum pen patirpi ponsi, Aru niphai 7 arni, Thong Nokbe English High School pathu aklam along arnisi apharman volleyball tournament paman pon. Labangso ajaimek kapado along kadokave ateran atum pensi pathu ponlo. Balipathar Siam ateran lapen Balipathar Sangtiget ateran atum pensi angdung kiti pathu ponlo. Labangso along Sangtiget ateran atum kethek muchot ajok kehai anong-e tangka sika 3500 chepalong pon. Labangso asai kedeng pon ahut Karbi Lo Charli Asong tiripi amaiphu Jameson Timung, Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee amaiphu Longbir Tisso, chunbang John Killing, Dihin Rimbang, Waisong Rongpi, SGB Joganat Bey, Karbi Lo Charli Asong Hidipi Branch amaiphu Welson Kramsa atum chetongdunsi labangso asai mesen pen pachun pon. To pini Karbi Lo Charli Asong netum, Bokajan District Committee, under netum KSA, Sangti Hidi Branch, Balipathar Branch pen patirpi ponsi pini one day volleyball tournament ladak, Thong Nokbe English High School along netum, pado ponlo. Lasi pedak netum a chief guest amaiphu, netum KSA Central Committee amaiphu, kehai Jameson Timung pensi laso, foot volleyball tournament ingpu ponlo lapen non angdung kiti final non arni kangsam apor netum pathu ponlo. Lasi first mate winner labangke, Sangtiget team atumsi, chepahai ponlo lapen runners up labangke, Siam, Balipathar Siam team atum pensi, chepalonglo second anong-e abangke. Lasi netum, kevangjilang apor pipilo chesik pon jasemet event, sport aputhak. Nelitum 32nd Biennial Conference along netum, KSA conference along netum cheparai ponlo je netum sport culture abang netum, padevelop ponji aphan netum, events lahai netum a schedule do. Lasi non, constituency tin along netum lason, events kebi aphan netum chesik pon. Kene latum ahin pen, border aputhak nangtum pilo puji? Netum border aputhak non netum, tarik, 12 non 12 May arni netum hadak border issue netum, kachesong ponji aphan netum chesik pon dolo. Tangte la non ove kimi atum mate lo charli asomar atum drugs kirim chonpro aputhak nangtum pen pini asai kedeng ponji ason do ma? Netum Karbi Lo Charli Asong pen netum abangke drugs awareness, anti drugs awareness abangke netum rong rup kelutji aphan netum chesiklo lapen netum youth atum aphan sitame netum message kepi kangtung abang lahelo netum drugs abangke chochedet ra netum sport anat ining hang pen itum kepathudun pen itum nongme kevanji state district aphan nongme kevanpi aphan halabangsi kachesik abangke kenangsot. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.